ebbeku dani narake diyuma ekko Allah taala emihun narakaiga marubani marubani emihunge izzatataka emihun nan azab ge hisas nudevu mattaka enes Allah taala ge wawdei emihun narake dana to nuba ko kornu enes Allah taala me ek bay kandattan hunnan Allah taala wawdu kuraba yes giyamitun etabbe Allah taala maaf kuraban adiyegi tun narake da etabbe rasula ge shafaatu soruge nanna narake nagus kommega emihun tiben emihunge mudda sambandhe narakaiga maruepa mudda amun Allah taala emihun nerubani den ege voges mu'minunge mihun tan ule narakaga ei naraken adi mi hisab belluma fo narake gendeven rasul hadis korwani baba ganash ege dalil qur'an ga Allah taala ngwani wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara kafirun group gendeve narake adi wala hatta idha ja'uha futihat abwaaba narake hamen awmun narakage dor huluwali e kuriya kundarin huluwen futihat abwaaba sorge wahakanne Allah taala ngoni wa futihat abwaaba mitanu gangoni futihat abwaaba ei narakage aavigondu hunnani kurim banduwe podoru dor huluwane aavi kuri nukumenu ai maduwan te tanuga enname futihat abwaaba waage maaneki emihun amunne narakage dor huluwalen hulale emihun naraken elle tanu narakage mi hun balhat hunna malaike bekala emunna mi baswahi korban alam yatikum rusulun minkum yawan tera rasulakun annan none ke ayengita fakazabuna wa qulna ma nazalallahu min shay'in yawmin dokuriya rasulun timamme buni Allah taala poten ichi bawe nulawwe engita denge mi hunarka goye nom patane mun kan wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi asabi sayyid yawmin duniya golni aduwaha visna ulnama miyal timamme narka gahulu weringe tere kunnuwani denge mi hun anek ketenwa narke dai ko hunwa Allah taala dannawan walau tara izil wa qalu rabbana amattana sanatayn hadda budukuras kala ko ibaras kalangi tiyo men defahar maru bi munnu wahiya tanasnatayn defahar diru bi mennu hiye fa'tarafna bi dhunubina tiyo men ge faavata kan itaraf bejjai me fahal ila khuruj min sabil mitan hama nikmen ebis magen neti hiye jawab deveni netenge tibai munna Allah taala magudekke wir tibai mun gabulen nukaron nu hiye den aninkas munna ketenwa walau tara idil mujrimuna nakisuru usi min rabbim emihum mi istara jahalagen tibe Allah taala dua kana rabbana hadda budukuras kala koy abturna tiyomen nafsenejje wasamiuna adwaha time farjiuna tiyomen duniya fonuwase devana faharat tiyomen yagin giyameddo annaliken yagin kora mihunge terin maname Allah taala ngani fazuqu bima nasitum lika yawmikum hada miyad duniyega tibe midwa sandan nattaluge sawbun timan den nattaluge sawbun tiyabaymun ti paapayge raha dekeshe den beske tennuan emunani akhrijna minna rabbana akhrijna namal salihan ghayra alladhi kunna namal hadda bodu kala ko tiyon mitaw nerete puriga olun gotika nune ulenye ki Allah taala angoni awalam nu ammikum ma yatazakkaru fihi man tazakkar tiyabaymun umur nu devani hiye timan Allah taala den ane kege foga den beske tennuan mihum me Allah taala dua qurani yuhafif anna yawma min al-azab hadda bodu kala ko dua comment dua ko tiyo menna mi azab lui ko devande Allah taala angwani mi kafirunge dua denu marka dua kole tibangu dua faida inu qur'ane dengane kami hongwani wanadaw ya malikul yaqdi alayna rabbuka e maliki narkage mi balhatona malake e maliki Allah taala dannawa devande tiyo me marubum mitanuga e hummarinnu ani kafaru marinnu den addiya arubum kawani jawabin annani innakum makitun tibangu abati tawleni den ege foga anikes emi mudan rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dhan hadda bad kala tiyominne ki waram nikame tinne ani yavirinne tiyominna waaki waram unda guta liviche ege foga angawani istawfiya wala nikame ti washe wahkanu dakkase dennu dakkan den emi humbunan ajaziyuna sawaun alayna ajaziyuna am sabarna malana mimai tiyomen mita halelleviye kek kuriyas mitanu salama yumen nesse mi narkaga holu weringe haleki eduho narkaga terega dengoti swaruge den dawe Allah taala fadluwante kum swaruge wadan e naraken salama yumattaka Allah taala mi duniye gole rangalam ule Allah taala enge gotam ule to balenje gina in tawba banje gina emme maduwegen haftayake far tawba ve to balenje emme maduwegen rasul hadith kon tiwan kale fan dual sateka far tawba me armenna menon duwa haftayake far tawba no tawba umage emme rangalu gotiki tawba safe koroni ma derako namade koppa dua qur'an dua fehun emme rangali
awaz bismin kiya alhamd kiyani alhamd kiya rasulullah maccu salawat kiya atahiyat kiya allah sallallahu alaihi muhammadin wa barik nimende kiyuma foden dua kona hadda bol sila ko timanne miyani kushe kurweje maaf ko dewan ego da takrar ko tin hatar faru kiya alani e rumuna ikhlas teri kamay pene mi kurenje dua dennu qur'an ko azum kandal lage ko duwani ma demmes corona ni kitabawan demmes ekam corona ni kitabawan demmes corona ni kitabawan demme ena ihlas teri kamay go ta gina gina tabawan ya allah taala e emi hako madu madum ekam ka ektiba korum ais ekam ka nafrat korum e den ena silam ni kabla denu mani gina in tabaw rasul hadis korowani tiyaban munne warbaliwan tiyaban ne se tawban weveni allah taala warbayenu ane tiyaban munna maaf kotte baashe envima me duniya ga uleiro ginagine tawba veto balanjen tawba vima minna faida ingoti omme insani ki isku kurena mi kunnu kurena mi ko nabina rasulun fiya huriya me nigi isku qur'an mi envige yusuge fanu mi vidalo ni wama ubarriuna sti tivankale fanu vidale nume tivankale fanu marangalu bekalike huriya kuttakun salam vigum ba bekalike ei inna nafsala ammartum bisu abadis insana nafsi insana amru qur'an nubakan tattakumashe illa ma rahim rabbi ekamun salam vani allah taala rahma idgahum kure bi bayke evima ekamun salam veto dua kurenjen tadi dua ga harun bunenjen adda bodkulas kala koy hidayat dev mafo devana para timam men mi nubadi mala nubago tekan mi emburona nu devande ei insana pahu wagutu gawe kopa huri amale bekarugen wada awruge kami pura vidan marwa gadiga evima abudis dua kurenjen rabbana la tuziu qulubana ba'di hadayt hidayat dev mafo devana para magunu furadda wale bande ei allah taala rahmat devi bayakami kami bani allah taala angoni ketteri nashe mi tantabani rangalon muluenge warangundo kami nubaku mulenge warappache kami evima naraken salama muttaka komme mi opese mi ka wen oi bare kuranjene adi mi erun iradu kore vi allah taala puri amme salame koran allah taala denum pulu odiginu ebbes mi ko narake kono akase en skol mi ko se mi ko amin der datani ikhtiar kono allah taala ngon bani dema dakwa emi on insan ne ikhtiar de ba kami tamule ba tu dawana